Moni nonse okondedwa onera takulandirani ku channel yathu komwe timakubweretserani nkhani zazikulu zoona komanso zofotokozedwa modzama kwambiri kuti mumvetse zomwe zikuchitika pa dziko lonse lapansi. Lero tili nkhani yomwe ikugwedeza dziko lonse, nkhani yomwe ikukhuza mphamvu zazikulu za pa dziko lapansi, komanso mgwirizano umene kwa kanthawi yayitali anthu ankaganiza kuti sungasweke. Kodi munaganizapo kuti tsiku lina America, dziko la mphamvu kwambiri pa dziko lapansi, lingayambe kukangana ndi anzake apamtima? Kodi mudaganizapo kuti mgwirizano wa NATO ungayambe kugwedezeka chifukwa cha nkhondo imodzi? Ndipo koposa zonse, kodi mudaganizapo kuti America ingaganiza zosintha thandizo lake pa nkhani ya Falkland Island kuti ilange Britain? Lero tikufotokoza zonsezi kuyambira pa email yobisika ya Pentagon kupita ku nkhondo ya Iran mpaka ku mikangano ya mkati mwa NATO. Khalani nane mpaka kumapeto chifukwa nkhani ili ndi zinsinsi zambiri ndipo zomwe mudzamve zingakusiyeni mukuganiza kwambiri. Koma kuti timvetsetse komanso kudziwa zonsezi, tiye tikhalire limodzi. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Zonse zinayamba ndi chinthu chimodzi chaching'ono koma champhamvu kwambiri, email. Inde, email yamkati yomwe sinalembedwe kuti anthu onse ayione. Emailoyo inachokera mkati mwa boma la America, makamaka mu department ya chitetezo yomwe imadziwika kuti Pentagon. Mu emailoyi akuluakulu a boma anayamba kukambirana funso lofunika kwambiri: kodi tiyenera kuchita chiyani ndi anzathu a NATO amene sanatithandize pa nkhondo ya Iran? Apa sanali kungokamba za maganizo wamba, koma ankafufuza njira zenizeni zomwe zingagwiritsidwe ntchito kulanga anzawo. Ndipo apa ndi pamene zinthu zinayamba kukhala zovuta kwambiri. Kuti mumvetse bwino nkhani iyi, muyenera kumvetsetsa NATO. NATO ndi mgwirizano wa mayiko ambiri, makamaka a ku Europe ndi America, omwe amalonjezana kuti ngati dziko limodzi lagwidwa tonse tiyenera kulithandiza. Kwa zaka zambiri mgwirizano umenewu wakhala wolimba kwambiri, unathandiza pa nkhondo zambiri ndipo unakhala chizindikiro cha mgwirizano wa mphamvu zakumadzulo. Koma tsopano mgwirizano umenewu wayamba kuyesedwa. Pali mkangano omwe ukubwera pakati pa America ndi Iran. America ikufuna kuthana ndi Iran chifukwa cha zinthu zosiyanasiyana zachitetezo, ndale ndi mphamvu za mdera la Middle East. Monga nthawi zonse, America inkayembekezera kuti anzake a NATO azayima nayo limodzi, koma zimene zinachitika sizinali zimene ankayembekezera. Maiko ena a NATO ananena kuti ayi, sitikufuna kulowa nawo mu nkhondo imeneyi. Ena anakana kupereka malo a asilikali kapena kuti military base. Ena anakana kulola ndege za nkhondo kudusa mlengalenga mwawo. Ena sanatumize asilikali kapena zida. Izi zinakhuza kwambiri America chifukwa mu maganizo awo mgwirizano uyenera kukhala wogawana katundu, osati ena kugwira ntchito ena kungokhala. Pambuyo pa izi, America inayamba kumva kukhumudwa, osati kukhumudwa kokha koma kukwiya. Anayamba kuona ngati anzawo sali okhulupirika, sali odalirika, ndipo akungopindula ndi chitetezo cha NATO popanda kubwenzera. Apa ndi pamene malingaliro akulanga anayamba kulowa. Mu emailoyo panali malingaliro osiyanasiyana. Lingaliro loyamba, kuchepesa mphamvu za mayiko mu NATO. Mayiko amene sanathandize akuyenera achosedwe pa maudindo ofunika. Izi zikutanthauza kuti sangakhalenso ndi mawu pa zisankho zazikulu. Ndipo chinthu cha namba 2 chimene chinalinso mu emailoyo ndi kulanga mayiko apadera. Dziko la Spain linatchulidwa ngati chitsanzo, ndipo liyenera kuchepesera mphamvu kapena kusiyidwa pa zinthu zina. Ndipo chinthu chachitatu ndi nkhani ya Falkland Island.
imene ndi nkhani yovuta kwambiri. Apa ndi pamene zinthu zinakhala zazikulu kwambiri. Falkland Island ndi zilumba zomwe Britain imanena kuti ndi zawo, koma Argentina nayo imanena chimodzimodzi. Kwa nthawi yayitali America yakhala ikuthandiza Britain, koma tsopano America ikuganiza kuti titha kusintha maganizo athu. Izi zikutanthauza kuti Argentina itenga zilumbazo. Mawu ake iwo afotokoza kuti atha kusiya kuthandiza Britain, ndipo kwa dziko ngati Britain izi ndi nkhani yayikulu kwambiri. Ngati zinthu zifika pamenepa, NATO ingayambe kusweka kapena kuti ubale wake ungayambe kukhala wapendapenda, ndipo maiko angayambe kusakhulupirirana, so mgwirizano wachitetezo ufoka. Ndipo izi zingabweretse mavuto pa dziko lonse, chifukwa NATO si mgwirizano wamba, ndi chimodzi mwa zinthu zofunika kwambiri pa chitetezo cha dziko lonse. Bungwe la NATO limene pakali pano silinaonekere kapena kuthandiza dziko la America mu nkhondo ya Iran, mbuyomu ilakhala likuthandiza, ndipo mu nthawi nguti America ali nawo mu gulu lothandiza. Chifukwa cha chiyembekezo chonse chimene America inali nawo pa bungwe limene la NATO, malingana ndi momwe lakhalira likugwirira ntchito mbuyomu kuti likhala likuthandiza dziko la America pa nkhondo ya Iran, chokhumudwitsa ndi pamene chawapeza. Mwachitsanzo, NATO yakhala ikuchita komanso kuonekera mu nkhondo zosiyanasiyana. NATO ndi limodzi mwa mabungwe amphamvu pa dziko lonse lapansi, ndipo ndi bungwe limene tafotokoza kale kuti ndilopangidwa ndi mayiko aku Europe amene amathandizana pamene nzawo waputidwa. Bungwe limeneli lakhala likuonekera muzochitika zosiyanasiyana mu programu ija imene amayitchula kuti International Security Assistance Force, ndipo mchaka cha 2003 NATO inatumiza asilikali kuthandiza boma la Afghanistan, ndipo inalimbana ndi gulu la Taliban, inathandiza pa maphunziro a asilikali a Afghanistan. Zosadira, nkhondo inakhala yayitali kwambiri mu mbiri ya NATO. Taliban inabwereranso mphamvu mu 2021 pamene NATO inachoka. Ndipo mu 1999 ku Kosovo War, operation imene inkatchedwa kuti Operation Allied Force, panali nkhondo pakati pa Serbia ndi anthu a Kosovo, ndipo panali nkhanza zazikulu kwa anthu wamba, ndipo NATO inagwiritsa ntchito ndege kapena kuti ma airstrike mosusana ndi Serbia, ndipo inakakamiza Serbia kusiya nkhondo. Ndipo Kosovo idalandira ufulu wodziyimira pokha pambuyo pake. Ichi chinali chimodzi mwa zitsanzo zazikulu za NATO kugwiritsa ntchito mphamvu zake. Ndipo mu 2011 operation ina yotchedwa Operation Unified Protector inachitika mu 2011, ndipo panali nkhondo ya mkati ku Libya mosusana ndi boma la Muammar Gaddafi, ndi anthu wamba analinso pa chiopsezo, ndipo NATO inagwiritsa ntchito ndege kuti iwononge mphamvu za boma, inathandiza magulu opanduka, ndipo boma la Gaddafi linagwa. Libya inakhala yosakhazikika mpaka lero. Ndipo mu 1992 kufika mu 1995 NATO inaonekeranso mu nkhondo ina. Inalowa kwambiri mu 1995 operation imene amayitchula kuti Operation Deliberate Force, ndipo chimene chinachitika chinali chakuti panali nkhondo mkati mwa Bosnia, ndipo panali kupha anthu ambiri imene pachizungu amati ethnic conflict, ndipo NATO inachita airstrike kapena kutumiza ndege zophulitsa mabomba, ndipo kenako inatumizanso asilikali kusunga mtendere. Ndipo zotsatira zake pangano la mtendere lidachitika limene amangoti Dayton Agreement, ndipo nkhondo inatha. Chidule chachifupi kwambiri, NATO yathandiza pa nkhondo zazikulu izi: Afghanistan mchaka cha 2001 kufika mchaka cha 2021, Kosovo War 1999, Libya mchaka cha 2011, Bosnia mchaka cha 1995 kupitirira ma 90s. Ndawi zambiri NATO imalowa kuti ilepheretse nkhondo kapena kuthandiza dziko lina kugwa kwa boma loyipa kapena kusunga mtendere. So pa zifukwa zimenezi, America itayamba kumenyana ndi Iran, NATO palibe chimene iwo iyachitapo, chifukwa chonena kuti America imalitenga boma la Iran ngati limodzi mwa maboma osokoneza amene akuyenera kuthesedwa mphamvu zake.
Choncho okondedwa onera, tikuona dziko likutsintha, tikuona mgwirizano omwe unkaoneka olimba ukukumana ndi mayesero. Funso lalikulu ndiloti, kodi NATO idzakhalabe yolimba kapena iyi ndi chiyambi chakutsweka kwake? Kodi America izachitadi zimene zikuganiziridwa kapena izi zingokhala maganizo omwe sazachitika? Nthawi ndi yomwe izatipase mayankho. Ngati mwakonda kufotokozera kumeneku, musaiwale kulembetsa kapena kuti subscribe, komanso kukanikiza like ndi kugawana ndi anzanu kuti tipitirize kukubweretserani nkhani zazikulu monga iyi. Ine ndine wanu, ndipo tikumana pa video ina. Mulali nane wa nthawi zonse, Mike Thompson. Zikomo kwambiri. Until next video.